Tusong. Aray. Jong? Ay, ere. May tungtungan. Oh, we met in the corner. Ano daw? Wala. Gusto ko man eh. Ah! Puro may kagat na ng ano. Ito. Ah. Eh. Lopo kasi ito eh. Yung isa. Gusto ko to. May kagat na eh. Wait lang. Yan. Okay na to. Aray! Puro may kagat.